Ah, komm schon, ey, du Arschloch, echt zum Kotzen, Alter. Aber was ist das denn jetzt? Ach, leck mich doch am Arsch, ich muss pissen. Das sind so Sachen, Alter, im Leben, Alter, wo du denkst, Alter, du flippst gleich aus, du musst pissen, Alter, deine Blase explodiert. Oh, meine Fresse, ey. Scheiß YouTube. Fucking YouTube. Seriously. Möcht mir gern die Zähne putzen, Alter. Mortal Kombat. Come on, let's keep on moving, man. Kombat. What's your problem? Oh, because I just typed in. You can really suck my balls. Asshole. Ah. Now, are you fucking kidding me? Get on with the cell phone. Fucking Chinese controlled. Be right back. Ah, I hate YouTube. I hate internet. I hate being controlled. I hate technology. I am hungry as shit. I wanna frost out. I just wanna clean my teeth. I can't. So many informations you have to deal done. Before you die, you have to informate everything else that they don't know, but they still know actually how much your weight is, your color skin, your eye color, your brushing teeth every hour or something. Fuck off. Funktioniert? Funktioniert nicht. Kann nicht funktionieren. Aber probieren wir's. Hier. Hau rein, Junge. Normalerweise kann's nicht funktionieren. Geht doch nicht, ne? Ach komm schon, Alter. Verarsch mich jetzt nicht. Das würde niemals funktionieren, oder? Schon vorgekocht. Warte mal. Du brauchst Wasser noch. Ja, da bin ich jetzt mal gespannt. Bin ich auch. Bitte sehr. Bin ich mal gespannt. Halt mich mal. Exactly. Niemals. Gott, dass ich zurückkomme, Alter. Gschmarre da. Fight! Hello and welcome back to Mortal Kombat 11, the season 15 of CarX Drift Racing Online. That snow guy and stuff from Japan. Pull over here. I'm not buying. 'Cause this game is so cheap to make plotting, you can go fuck a shit, it's crack. Where you wanna go? Customize your character. If you have time. Baraka. What you wanna deal Hello. with? Nande? Oh, what's on with you? You have a cheap time in Nihongo? Everything's customized. You wanna go to fight or conquer someone. Meaty, I don't know about that one. Claim your reward! No CarX anymore. No job in Nippon? Slappy. Oh, Slappy. I'm sorry, Sleepy, I mean. Sleepy. Here we go. Sleepy, You not Slappy? Why I say all the time that one? Sorry for that one. Slappy. Oh, well, let's drink. Kanpai. Japan is AM 8:30. Oh, 23 right now. I say so. 2332 PM here. いち、に、さん。インド方向でいい。 Oh, so late. はい。 Oh, we have 2000. What the fuck? Really? Yeah, we have. 1 second. Still. 032024 here. 8, 9 second difference. I'm not color blind, but I like the violet color. 18 March 1987, my birthday. Pisces I am. I like orange. Like differences. Jax. I am complicated, dot dot, but not gay. Baraka. Retro Kid. I was born in 2008. Round one. Fight. Gaki no Tsukai, I miss a lot. Downtown. cosa farai. Round 2. Fight. Finish him. Fatality. Jax wins. They now 5, 5, 6, 2 years old. Round 1. Fight. Vai giù e fanne 50. Round 2. Fight. Sanguini facilmente. Final round. Fight. Hi. 1987 SR. Genki desu. Fight! Fight! Ah, ist schon weg, ne? Der Typ ist schon weg. Ah, schade. Es tut mir leid. Komm mal, das sei. Ah. This guy? Yeah, definitely. Oh, mate. Whatever. People's going, people's going, people's leaving, people's making war. Nobody cares. I'm not good actually with commercials, conversations, speaking out my life. I'm very in sorrow and pain. And I'm young. But, you know, who cares? Everything's good. どいす。 I should actually go to Asian. Fight. I'll find myself. I'm the worst. Welcome to Actually, I'm a Bavarian German. Shut the fuck up, that one. Jump it over. Let's see. Nice soup you got there. Hold on. Mal her mit dem ganzen Scheiß. Introvertierter hier werden. Herr Krömer. Ein bisschen hier mal. Fertig. Ja, mei, dann schwimmen die Puppen da rum. Andere Sorgen, Alter. Au! Holy shit, das ist hart. Zwiebeln. Nein. Sauerkraut. Nein. Möchtest du was anderes drin haben? Eine Karotte. Saugeil. Okay, warte mal, das möchte ich mal probieren. Einfach mal reinstecken und abwarten, was passiert. So, tschüssi. Welcome to Germany. Fight. What is going on here? I'm art fair. To help out. 10 pun before sleepin eat. 6 second before work. Ah, come on. Ah, forget about it. Nobody wanna fight. See how many Wonderbras wants to need it? $6. Forget about it. Not even worth. Keine Opfer. Genau wie gewünscht. Jade, alles in Ordnung? Wir müssen Baraka finden, um Kotal zu retten. Baraka kommt nicht mit. Kotals Hass auf die Takataner sitzt zu tief. Ohne mein Einwirken hätte er sie alle hingerichtet. Ja, Kotal hat seine Absichten deutlich gemacht. Lächerlich. Baraka, hör bitte zu. Es müssen keine Takataner mehr sterben. Kotal Kahn bedroht alle Takataner. In der neuen Ära wird Shao Kahn herrschen. Fight! Ach Gott, ehrlich. Wo ist dein Stolz? Ich werde es beenden. Hör mich an, Baraka. Ich sage die Wahrheit. Jade, Liu Kang, Kung Lao, haltet euch zurück! Gut, na komm, Baraka. Sprich, du hast dir die Chance verdient. Seit Jahrtausenden hetzt Shao Kahn die Völker der Außenwelt gegeneinander auf. Und wofür? Die Ehre, in seinen Kriegen zu sterben? Wir müssen füreinander kämpfen, Baraka. Nicht gegeneinander. Kotal will uns tot sehen. Das hat er mir ins Gesicht gesagt. Hilf uns. Ich sorg dafür, dass du an Kotals Tisch sitzt. Was bist du lieber, Baraka? Shao Kahns Sklave oder Kotal Kahns treuer Verbündeter? Niemand hat den Takatanern je so ein Angebot gemacht. Doch das sind deine Worte, nicht seine. Hilf mir, Kotal Kahn zu retten. Wir fragen ihn gemeinsam. Wenn er weniger anbietet, schlitze ich ihm die Kehle auf. Bietet er weniger an, Baraka, helfe ich dir dabei. Ihr habt zu lange durch die Hände dieses Usurpators gelitten. Doch ich bin wieder da und werde euch vor seinem Wahnsinn retten. Nur ich kann das Imperium wieder aufbauen. Alle Reiche werden vor mir erzittern. Die Außenweltler werden wieder Eroberer sein und nie mehr Eroberte. Is it? I don't think so. It's a might power you don't deserve. But you kneel down. Wo hattest du diese Kühnheit versteckt, Kitana? Hättest du sie früher gezeigt, dann hätte ich Mileena nicht gebraucht. Meine Schwester war ein gottloses Monster. Genau wie du, Vater. Entfesselt ihre Sklaverei. Undankbares Weib. Wirfst dein angeborenes Privileg einfach weg. Wer bist du, über mich zu urteilen? Du musstest nie Kälte oder Hunger leiden. Wäre es so gewesen, würdest du Shao Kahns Geschenke zu schätzen wissen. Fight. Dein Urteil lautet Tod. Sei dankbar, dass du noch atmest. Gib auf oder trage die Konsequenzen. Aufgeben? So kurz vor dem Sieg? Du bist so schwachköpfig wie Jerrod. König Jerrod, der Vater, den du ermordet hast, dem du mich stahlst. Ich wollte Jerrods Frau und nicht seine Erbin. Ich behielt dich nur, um sie zu beschwichtigen. Erwarte diesmal keine Gnade. Fight! dich. Deine Grausamkeit werde ich nicht erben. Sie hat's geschafft. Natürlich hat sie's. Spürst du etwas? Shao Kahn hat mich zum Krüppel gemacht. Jetzt bin ich wehrlos. Nicht mit mir an deiner Seite. Du willst mich, trotz meines kalten Herzens? Ich kenne dein Herz. Es kann sich ändern. Yep. Welcome to the human life. Es ist vorbei, Kotal Kahn. Der Thron ist gesichert. Danke. Baraka, Sheeva, ich habe euren Völkern nicht geholfen. Und doch habt ihr mir geholfen. Das werde ich euch niemals vergessen. Wir brauchen keine Almosen. Wir werden zusammen über die Außenwelt herrschen. Das hat nun sie zu entscheiden. Was? Der Thron ist dein. Du hast die Außenwelt vereint, Kitana Kahn. Wow. Sie ist jetzt offiziell eine Nummer zu groß für dich. Welche Ehre, Kotal. Von heute an sollen all unsere Völker gemeinsam kämpfen. Die Nachrichten aus der Außenwelt lassen hoffen. Wo Kronikas Turm steht, bleibt jedoch weiterhin ein Rätsel. Er liegt jenseits der Reiche und außerhalb meines Blickes. Kennst du einen Charon, Raiden? Charon, natürlich. Wer ist Charon? Der Meister des uralten Schiffs der Toten. Sub-Zero und ich sind ihm als Wiedergänger begegnet. Im Raum jenseits der Reiche und bringt verdammte Seelen in das Unterreich. Falls der Turm dort ist, weiß Charon vielleicht, wo genau. Bla bla bla, nobody's watching, have a nice time. Good night, have a nice... Seriously, nobody's watching. I'm just astonished. Have a nice time. Good night. I'm hungry. I need to go to pee. Good night.